Selanjutnyo, bersalawat kito kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu ummati yadkhulul jannah illa man aba. Bahaso awak e, seluruh umat aku itu masuk surga, kecuali yang indak amuah. Sabanyak ko awak tibo kini, sia nan indak amuah masuak sarugo? Amuah masuak sarugo sadoalahan, eh? Ah, masuak tu. Sarek amuah. Kullu ummati yadkhulul jannah illa man aba. Seluruh umatku itu masuk surga, kecuali urang nan indak amuah. Bararti nan amuah masuak. Yang partamo sakali, amuah batuhan kapado la ilaha. Nan kaduo, amuah banabi ka Muhammad. Nan katigo, amuah maikuik suruah mantian tagak. A nan disuruah Allah kini, "Inna a'tainakal kausar, fasalli li rabbika wanhar." Kami telah beri engkau nikmat yang banyak. Fasalli, mako hendaklah engkau salat, dan berkurban. Kurban hukumnyo sunat muakkadah. Buliah bakorban tu sikua kambiang saumah. Awak saumah, ado anak, ado cucu, ado minantu, ado kakak, ado adiak, ka saumah ne. Kalau Nabi bakorban saikua ternak untuak seluruh umatnya. Di sagalo urang nan bansaik-bansaik, nan miskin-miskin, gabung jo Nabi mangkorban. Nabi bakorban ateh namo seluruh umat. Awak korban ateh namo seluruh anak cucu nan ado tomah awak tu, Bu. Ibu lah sato korban tu kini ko? Lai sato kini? Kini ko lah tamaik sado lah. Tahun kini? Lai. Uni bilo jo lai? Andai lah salasai. Tambah taruih. Lok. Di sini. Jadi nak daro, jadi nak daro je. Jadi nak daro duo kali satahun. Oke kan, ado bakorban, ado. Ha, liak muah jo urang jadi nak daro je lah. Kan lalu sinopa deh. Ha. Ah, tambah sikua lai. Ah, yo tu, bagus. Yo, yo ado rasaki, ndak ado rasaki, ndak ado. Parang urang. Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati. Jadi, kurban, sia urang bakurban partamu di dunia ini? Urang bakorban partamu di dunia ko namonyo si Kabil jo si Habil. Anak sia tu? Anak Nabi Adam alaihis salam. Korban Kabil dan korban Habil gara-gara sesuatu. Karena perintah Allah, anak Nabi Adam tu harus dikawin silang, nan samo lahia jo Kabil, nikahan nan samo lahia jo si Habil. Mako disilang, mako kawin silang ko si Kabil ndak tarima, karano samo lahia jo nyo ancak urang e. Ancak pado si Ema, pado si Nopa ko kaya. Ndak, hono tu, itu ni ndak, itu ni lah tu, nah. Ah, buruak pado itu ni. Ah, si Kabil ndak tarima. Maka kato Allah, "Wahai Adam, engkau suruh anak engkau bakorban, korban sia nan ditarimo oleh Allah, itulah beko nan berhak nikah dengan Aklimah." Mangko dek si Kabil diambiaklah, yaitu korbannyo pa tukang ladang. Diambiaklah, yaitu nyo lado busuak, buncih busuak, lobak busuak. Sagalo nan busuak-busuak, masuaklah ka ruang di korban, eh. Ah, si Habil indak. Habil nyo tahu teori, eh. Kalau ka magiah ko, ke urang nan buruak nan ancak dagian, Bu. Kalau lah nan ka tabuang, samba wak lah rasam tu dagiang urang buang urang tu lai. Ah, ndak ado urang ka makan rumah tu, antaan ko mah si Nopa. Dicampakan si Nopa. Karano dek engkau lah ka tabuang aja. Magiah ka urang ko nan lamak. Sainggo diagiah ka urang tu bajaso. Samo jo magiah baju, pakaian. Kalau mode ambo ko diagiah urang baju, ndak mungkin baju buruak diagiah urang. Ndak kamu pakai, ya? Ambo ndak ka sawah tu. Tapi kalau mode ni tini, diagiah baju buruak dipakai ka sawah. Ah, tu ka sawah den ko je, iyo ko je. Ah, iyo. Tapi mode ambo diagiah urang baju buruak, ndak ado mapakai lah. Urang bagian nan rancak-rancak kalau ka ambo je, kain saruang nan maha-maha, baju nan maha-maha, diagiah urang. Ah, tu bajaso. Adek si Habil dapek teori dia, disuruah bakorban, diambiak lah iyo tu nyo tukang taranak. Taranak nan paliang karancak ane. Kambiang nan bulue sangaik barasiah, badane nan gapuak. Ah, mane ponte, ah, ya. Pulang anak, eh. Pulang pulai, eh. Nah, lah liak. Adek si Habil iko dia, diambiak iyo tu nyo korban nan paliang rancak di ateh di Jabal Kubis. Di Jabal Kurban, bukan Jabal Kubis. Tibo di Jabal Kurban, tibolah awan yang putiah. Awan yang putiah datang, diambiak kambiang si Habil. Korban si Kabil, lado busuak, bunci busuak. Ah, ndak ado diambiak dek Tuhan Allah lah. Karano, ndak usah kalau ado busuak-busuak tu. Cubolah awak dah dagiang lado busuak, liak ambo bak kati lah. Ndak. Lado busuak, lobak busuak. Cari yang ka lain, teh. Kalau ka urang, sumpah urang aja. Ah, ditarimolah korban Habil. Karena diterima korban Habil, Kabil protes. Anda waang kabek Habil, korban ang ditarimo, korban den indak. Kato si Habil, "Itu ndak tahu ambo tu doh, Jo. Tu urusan Allah. Nan manarimokan Allah. Awak samo-samo bakorban baduonyo, Jo. Cuma Allah manarimo korban ambo, ndak ditarimo korban Ajo dek Allah doh. Ah, berarti ambo nan berhak nikah dengan Aklimah." Lah batambah jo bingik. Awai hang Bil, bilo ayah pai haji, den bunuah hang. Kecek si Habil, "Bunuahlah. Kok jo bunuah ambo, ambo kan adiak dek Ajo. Kok jo bunuah Ajo mambunuah adiak Ajo, tasarah." Di awak ndak, Bang? Ndak lamo sudah tu iyo, si, sia namo ko? Si Adam, Nabi Adam, pai haji. Dek si Kabil, diambiaklah batu gadang, diampok adiak jo batu gadang. Mati di tempat. Sudah mati adiak e si Habil, diambiak e bini e si Aklimah. Lansuang dilarian e ka Timur Tengah. Tu mungkin lah manjadi urang Amerika kini katinyo. Nyo ancak-ancak. Tambah bingik. Sia pambunuah partamo di atas dunia, Tuanku? Si Kabil. Sia malarian bini urang partamo di ateh dunia, Tuanku? Si Kabil. Sia bingik partamo di ateh dunia, Tuanku? Si Kabil. Sia nan maagiah barang nan indak ka laku di ateh dunia partamo kali? Si Kabil urang e. Si Kabil tu anak Adam paliang gadang. Ah, si Kabil juo guru e tu. Ayo tu ni. Nah, lah ndak ka laku lai, lah ka tabuang lai, tadi kian tu. Ah, tu si Kabil guru e tu. Ah, itu orang yang partamo sakali berkorban di atas dunia. Dan urang partamo sakali membunuh di atas dunia. Urang partamo sakali malarikan istri urang di ateh dunia. Namo e Kabil, anak dek Nabi Adam alaihis. Sudah tu urang nomor duo bakorban nan terkenal, yaitunyo Nabi Ibrahim alaihis. Nabi Ibrahim ko nyo jolong bakorban kambiang 1000 ikua deh. 1000 ikua kambiang di siko sampai ka Maincim tu panuah dek tu. Jawi 700 ikua. Jawi tantu dek Tek Masna. Jawi nak tantu dek Tek. Sudah tu unto 500 ikua. Ah, bara ikua sadok itu, Nova? Ah, jo kumanuang lai. Iya. Bara tingga, bara ikua itu? Lah liak, kambiang 1000, jawi 700, dan unto 500, Pak. 2000, 2000. Yes, 2200 ekor semuanya nan dikorbankan dek Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim waktu tu lah baranak lai, Tek. Lah dapek anak lai. Istrinyo banamo Siti Aisyah. Sarah dulu anak urang mah. Sarah. Yo, ado urang buek namo anak si Sarah tu ni nah. Ndak. Sarah. Siti Hajir? Ado jo. Siti Fatimah. Ma. Siti apo? Siti Krisdayanti. Krisdayanti? Krisdayanti. Ris. Ndak Kris dah. Siti Krisdayanti. Siti. Ah, tu. Sabanyak tu korban. Ah, kecek masarakaik banyak. Oh, Ibrahim. Sabanyak tu korban engkau, Ibrahim. Baribu. Ah, jawab Nabi Ibrahim. Alun leh. Lu manga-manga kambiang jawi unto ko korban ambo, lu manga leh. Andai kato aku, saya, ambo, diagiah dek Allah anak, kok baranak ambo je. Wakatu tu nyo lah baranak lai. Kok baranak ambo, wahai umaik, wahai masarakaik, ambo amuah dan yang rela mangorbankan anak ambo di jalan Allah Subhanahu. Kok disuruah Allah. Muluik tacalua, ameh tantangannyo. Muluik tacalua, ameh tantangannyo tu mah. Ndak lamo sudah tu dah, diperintahkan Ibrahim ko supayo hijrah, pindah. Nyo pindah, dibueklah peti ciek. Peti, dimasuakannyo bini ka dalam peti. Siti Sarah, Sarah tu aratinyo kan suatu salayau anu tu. Oh, katidiang gadang. Ah, dijujuangnyo Sarah tu dek Nabi Ibrahim. Ditangkok dek rajo zalim. Ah, ko, wahai Ibrahim, ndak ado doh alek-alek awak ka pindah sabaliak tu nah. Dibukak, dicaliak, kiro di peti jujuang tu dipareso, kiro isie perempuan cantik. Istri dek Nabi Ibrahim alaihis Sarah. Ditangkok dek rajo. Ditangkok Sarah dek rajo. Rajo ko buas wanita, masuak ka dalam kamar. Ibrahim dikabek di tonggak tangah halaman, tonggak bendera. Tapi Ibrahim ko diagiah dek Tuhan kasaf, tabukak pandangannyo. Di ma jo Sarah tu dibaok nampak. Dalam kamar, dalam ruangan 70 lampih kamar, nampak dek mato tu. Di awak bisa nampak tadi tu 70 lampih. Ndak. Awak di lakang ibuknyo nampak ado, ado. Ha, ko dalam ruangan, di ruangan tu pakai kamar, dalam tu kamar lo, kamar lo, kamar lah, kamar. 70 lampih, nampak dek Ibrahim. Tibo di ruangan rajo. Rajo mancaliak Sarah dek ka kaca, istri Nabi namonyo. Sadangkan istri ungku je lai ado nan rancak. Ko istri Nabi. Yo, contohnyo rumah ambo kan tamasuak rancak juo. Yo, kecek ambo, yo. Macam kecek Masna, yo buruak ampak detek. Rancak nyo ungku tu je. Gadang godoyong je. Ah! Tabik napasu Nabi, anu, rajo. Nyo ka dijamah dek rajo Siti Sarah, lansuang tangan rajo ko lamah. Stroke kaduo. Parah lo pado uncu ko stroke ni. Ah, ngaletek-ngaletek tangan. Siapa engkau, wahai perempuan? Ambo ko istri Ibrahim Khalilullah. Imbau Nabi Ibrahim, doa ambo Ibrahim supayo cegak. Sarah beriman. Jadi, di doa ni Nabi Ibrahim cegak, kabek Ibrahim baliak. Suah kabek Ibrahim baliak. Diambuan lo bini Ibrahim tu baliak. Diambuan lo baliak, nyo maambuan sakali lai. Lumpuah jo kaki-kaki, sadok e latiah. Tingga mato cicilam lai. Mato cicilam lai, tangan ndak talok, kaki ndak manggarik. Ah, imbau Ibrahim baliak. Imbau Ibrahim baliak, didoa Ibrahim baliak, cegak liak. Inyo cegak katigo kali, tobaik liak. Ah, lah cegak, diambuan lo liak. Kabek lo Ibrahim baliak. Ah, batua-batua itu buto lai, lamah tu lah, mangecek je lah. Muncuang ngecek lai. Mato ndak bisa mancaliak, tangan ndak bisa maawai, kaki ndak bisa manggarik. Tatilantang. Ah, imbau Ibrahim baliak. Ayo bana, ayo bana, tobaik lai. Akhirnyo, nyo cegak dan tobaik sabana e, dan diagiahlah Nabi Ibrahim suatu hadiah dari istana, seorang perempuan cantik. Perempuan ini diagiah namo dek Ibrahim Hajar. Hijrah tu kan sadang pindah dapek deh tu. Diagiah namonyo Siti Hajar. Diagiah Siti Hajar, lah gadang-gadang-gadang jo, lah rancak jo Siti Hajar. Lah ancak-ancak juo. Baiyo Nabi Ibrahim ka Sarah. Sarah, iyo suamiku, a kaba junjuangan. Siti Hajar kini alah gadang. Lah patuik kito carian tompang daripado kacang, lah patuik bajunjuangan mo, Jar. Je, Sarah. Iyo, Da. Lai ado urang nampak dek Uda. Nan kecek Siti Sarah. Ado urang nampak dek den no. Cubolah caliak dek kau. Ado nampak doh. Kau ni ado nampak dek kau. Ado ni nampak dek sanu, tukang ojek. Lai rajin mojek nampak dek den kok itu. Jadi timbul sumando awak banyak. Nan kecek Siti Sarah, tukang sarancak ko Hajir. Ka diagiahnyo ka tukang ojek. Ndak level tu doh, wahai junjuangan. Ah, tu baanyo. Kecek ambo kok takah ko baanyo junjuangan. Pado lapeh ka urang. Kecek Sarah lah. Tu baa rancak dek kau. Takana di awak, kok ajo jo ajo je nikah baa. Kalau dapek di urang lain, rancak dapek dek laki ambo. Bagalah santiang jiwa Sarah tu ndak. Perempuan cantik pado dapek dek laki-laki yang sembarangan, bialah suami ambo mandapek. Akhirnya, Nabi Ibrahim gagu lo mandangan. Wah, kau lah iyo bana kau, Sarah. Bana iyo bana. Pado urang tukang galong kasiak, bakacek Megawati, pado tukang bakso. Rancaklah junjuangan ambo dapek lai. Akhirnya, nikahlah si Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar. Kiro-kiro encik enco, alai takana jo dek Nabi Ibrahim kecek e lamo tangah lai. Lah gadang lo Siti Sarah, lah nikah lo Siti Hajar e. Ni takana jo kecek e deh, kok baranak den tanggup mandabiah, takana jo deh kati lai. Ndak takana lai. Ndak lama kemudian dikasih oleh Allah seorang anak, dikasih nama dengan Ismail. Alah sagadang ko Ismail lah, sarang si buyuang buak ko ah. Lah sarang si Pais ko Ismail ah. Ah, kecek Ibrahim, kecek Tuhan. Ari rayo haji tibo, malam nan kasalapan, ah, kato Allah, "Ya Ibrahim, izbihi ibnika." Wahai Ibrahim, dabiah, sembelih, potong, korbankan anak bujang engkau. Anaknyo sorang ko je barunyo ko. Lo ado nan lain lai. Sadiang gancak umua 6 atau 7 tahun angkek ko, ha. Kalau bara umua ko? 8. 8 lo umua angkek buruak ento nyo. Ha, lah 8 lo umua cek ko. Ah, wai lain kena ambil urang ngaji je. Ah, itu. Akhirnyo, Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati, akhirnya di hari nan kasalapan tu ragu Ibrahim, apa ini? Masa sih anak ambo surang ka suruah dabiah? Ragu. Banamo hari kasalapan tu hari Tauriah. Hari namo tu? Malam mimpi baliak. Takana dek Ibrahim kecek dulu, masonyo kok baranak den dabiah. Banamo hari tu, banamo hari Arafah. Hari namo nan kasambilan? Arafah. Mimpi ciek lai. Hari nan ka-10 banamo dengan hari Nahar, hari berkur. Sarak Jir, tolong bisuak mandian anak pagi. Badaan barasiahan. Baa tu jo, nyo ka den dabiah. Astagfirullah. Digesek kapalo Nabi Ibrahim, angek palo jo ndak di ma jo tasapo. Anak awak ciek ko ka badabiah. Ini perintah Allah, wahai Hajar. Perintah Allah? Iya. Kalau perintah Allah, manga anak ambo ge silakan ajo dabiah. Diasah pisau, diambiak tali sarawan, dibawo Ismail ka Jabal Kurban, tangah jalan tibo ubilih, marayu Ismail, diambiak Ismail batu, digado lah ubilih. Sampai kini ubilih tu celek mato e ko ni. Kanai gado celek mato e. Jadi kalau nampak urang celek tu ndak ubilih tu dah. Bangih kau kau. Ubilih lo tu nah. Akhirnyo didabiah, "Bismillahi Allahu Akbar." Kecek Tuhan, "Wahai Jibril, ambiak korban Habil dulu." Habil kan bakorban, takana ado Habil bakorban. Ah, korban Habil patang ko se? Kambiang. Kambiang kan? Ah, langsuang dituka jo lirik Ismail. Ismail dikatapian, kambiang takuduang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kato Ibrahim. Dijawab dek Ismail, "La ilaha illallah, wallahu akbar," kato Ismail. Dijawab dek seluruh malaikat sejagat alam dan bumi langit ini. Ah, kato malaikat, "Allahu Akbar walillahil hamd." Ah, di awak disambungan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. 3 hari kalau kayo haji kayo. Mulai awak hari Sinayan, libur Sinayan sorang haji, eh? Awak Sinayan sorang kayo mah. Urang sumbayang hari Sabtu, ko dia, iyolah. Urang sumbayang hari Akaik, ko ndak jo baa tu dah. Awak sumbayang hari Sinayan nyo, saumuka aiduka, kato Rasulullah. Puaso engkau adalah hari rayo engkau. Hari apo poso patang ko? Kan hari Sinayan awak poso. Poso Ramadan. Hari Sinayan mulai nah. Ah, barati hari gayo haji wak juo hari Sinayan. Tu caro encep. Sinayan, kalau urang nak poso hari Akaik nasional, puaso kan hari Akaik tu dulu. Ah, hari Akaik lah sumbayang gayo sorang. Urang Muhammadiyah, puaso kan hari Sabtu dulu, hari Sabtu lo we sumbayang gayo sorang. Ndak ado masalah tu, urang tu jak dulu. Ndak baa gitu dah. Nan salah tu ko ndak sato mayang. Nan salah tu mamburuakan urang, mancacek urang nan dahulu, mancacek urang nan kudian, tu ndak batua baja tu dah. Nan batua tu baramal amun. Kalau ka dicacek, manga urang Islam cacek? Urang Kristen, urang kapia nan cacek. Kana sumbayang urang dicacek. Ah, jadi piyuah muncuang tu sudah ko lai. Jan dipadia juo urang ngecek tu, ambiak anu piyuah gandam. Lakek ang muncuang piyuah gandam. Pado nyo dek dak mangaji mah, kalau mangaji tu diagiah pemahaman, ndak amuah mamburuakan urang tu lah. Nyo ndak ado sato, di nan takana disabuik tu muncuang ijau tu malantong-lantong je muncuang itu. Ah, tu, di korban. Andai kata wakatu itu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndak manuka, ndak dituka dek Allah doh liriak Ismail tu jo kambiang, mungkin disunek lo jem awak mandabiah anak awak sorang. Lai talok gati mandabiah anak awak ni? Tidak. Uncu anak e sorang je. Suruah Uncu mandabiah anak e. Baganti je lah bagamo Islam je. Kau jago dok ado dabiah kau. Mamadek naik labuah je. Ai. Ah, tu. Di, hati-hati. Kurban bagi yang mampu, yang sunnah muakkadah bagi urang nan lai barasaki. Korban ado 25. Ado urang buek korban kini 27, 2 juta 700. Ado 26, ado lo 24, ado lo 23 gai. Tapi jawi sarang tinjunyo. Ndak sarang jawi incim tu dah. Iyo, ngenek-ngenek jawi tu. Ah, kalau awak buek korban nan sadang-sadang elok tu 2,5. Bali jawi ko umua 16, 17. Ah, tu beko upah iko itu sagalo macam. Lah, ulang baliak. Di Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati, pastikan awak lah manambah rasaki bakurban di hari rayo. Hari Rayo Haji, hari e buliah 4 hari. Sahari sumbayang, tambah 3 hari. Awak sumbayang hari Sinayan, Salasa, Araba, Kamih baliak. Bararti Sinayan bisuak ko kito ndak usah mangaji dulu. Sabab awak bahari rayo nah. Ha, Salasa, Araba, Kamih ka Piaman. Ngaji awak eh. Dia awak ndak sabab kito lai. Ha, di Piaman kito ngaji sabab Sinayan bisuak ko awak rayo. Nak mangaji awak namo awak barayo mah. Awak ka masak dagiang gai, awak ka bakorban bagai. Ah, hari Kamih awak di Pariaman, di Pariaman tu sekaligus kito nanti lah mandata tu mah, nan ma nan ka pai umrah, nan ma nan ka pai ka Aceh, ka Aceh lun wak ni lah, nan ka Lunang. Ha, tu kito usaho je pai sarolah bisuak. Nan ma nan ndak bapitih gratis je ongkoh. Di ambo bayian dulu laki ado pitih awak. Awak ikut, awak ikut. Incim dipotong pitih bisuak ko, nyo pitih banyak bisuak ko. Kalau lai tajua jawi incim bisuak ko. Ambo lah banyak juo pitih ambo nyo ndak itu nah, ambo ndak bongkong kue mah. Ndak ka. Tingga jawi sikue lai, bo. Ambo mambiak, alah mambiak sikue. Ha, tingga sikue lai. Kalau ado urang ambiak kaduo, jua je kaduo. Tapi kok ndak sikua je usaho manjua neh. Kok ndak tekor, Pak. Kabun satahun limo pon neh. Tapi mudah-mudahan tajua tu. Hari masih ado tingga Salasa, Gabaa, Kamih. Tigo hari liak lagi tingga, eh. Jumaik juo, ampek jo Jumaik. Ah, liak. Di ibu-ibu induak dunsanak, itu asalah korban. Karena gunoe korban tu, Tuangku, untuak mandakekkan diri kapado la ilaha.